aga mulle meeldib rääkida vanade klassikaaslastega, sest ma ei tea, kas te teate seda, aga meie ajud muudavad mälestusi. Me oleme kohutavad inimesed, kes teevad kohutavad asju. Meie aju ei taha kõike seda paska mäletada. Ta muidib. Lihtne mälestus. Rääkis vana klassivenna küsimukest. Sander, kas sa kurid? Oi, preju, kurid, kas sa... Sander, me! Mul on imelikud sõbrad. Me! Rüdi, me lähtad seda korda, kui Madis püksi situs. Mul on nagu see, et ma mäletan seda korda, kui sina Madise juures püksi situsid, aga nagu... Ma saan aru, mis su aju tegi, nagu ta võttis paha mälestus, tõmbas kaks sõna välja ja palju rõõmsam teine. Ja siis me rääksime mingid lugusid ja mina mäletasin mingid asju ka hoopis teistmoodi. Nimelt, mulle põhikoolis täiega meeldis tööõpetus, sellepärast, et ma läksin kooli 90. keskpaigas ja meil oli see klassikaline tööõpetus, kus tüdrukud küpsetavad, poisid treivad, on ju. Mis on isenesest juba geniaalne kontseptsioon, nagu sest, härra, mitu korda nädalas sul tegelikult treida vaja on? On ju, mingi 3-4 maksimum, aga nagu... Aga nagu vaad tüüab igapäev appi, on ju. Ja miks mulle veel alati tööõpetus meeldis, on lihtsalt sellepärast, et ma olen käeliselt üli nagu saamatu ja see pakkus mulle alati nagu nalja, kuidas nagu inimene seletab, palju sa seletad, no ei tule sama asi välja nagu. Ei nagu päriselt, kui sa näed mind midagi tegemas, näiteks mina midagi lõikamas, näeb kõrvalt välja, tead, see teleturu nugade reklaamis see esimene vend, kes oma noaga proovib. Tead vahetult enne, kui punased iksid tulevad ja nad ütlevad, mis sul päriselt olema peaks. Ja kuskil kuuendas klassis tuli tagant järgi saima aru loogikatest, kus õpetaja ütles nüüd see aasta, igaüks ehitab ise, mis ehitada soovib. Miks oli loogikatest? Sellepärast, et sa võisid öelda üli lihtsa asja ja siis sul oligi lihtne aasta. Aga me oleme noored poisid koolikeldris, on ju normilt spermat täis, nagu ilmselgelt enda oma nagu rahu. Ja ilmselt me hakkame üksteht üle trumpama, on ju? Kuradi, mina teen kiiktooli, ma teen vanalma paneelma ja fasaadi korda, no! Mul oleks pea ringi käima. Ja mina olin kavalam. Kuna mu vanais oli mul eelmine suvi kinkinud, siis mina ütlesin, et mina ehitan vibupüssi. Mõte oli siis see, et 3 kuud mingi lifin, chillin, niisama on juttu. Tüüp käib kuselda, on selle vanais oma, on ju? Viis vihikus ja suvitama. Nüüd, me rääkisime minu käelisest osavusest. Mu vanaisa on puutööle sama, mis Venno Loosaar on laste nikkumisele. Kogenud spetsialist. Nagu, te võite kõik oma istandid sisse istuda endale, nagu alati on keegi, niimoodi ei tohi öelda, nagu türa nii ei tohi teha. Ei, ära plaksuta! Nagu päris, et mina ei ole see paha inimene siin ju. See on nii rõve eestlasik suhtumine, et lükkame vaiba alla, siis ei ole olnud. Oli, poistel on valu. Ärme teeskeleme, et meie oleme need, kes trauma said nagu. Ma luban sulle, et nagu ükski väike poiss ei hoia täna oma persa auku ja mõtled, et kurat siis Ander niimoodi ütles nagu. On ju, neile tegi miski muu aiget. Ma isegi ei tea, kust me jõudsime siia. Ma tahtsin öelda, et mu vanais on puutöös väga hea. Ja möödus 3 kuud õpet ütles, et lähen kolleegi sünnipäevale, jätan teid pooleks tunniks üksi. Nägin võimalust, nüüd libistan vanais oma sisse. Ärge isegi hakake. Ta on mu vanaisa, hea küll. Mu kadunud vanaisa, nii et... Täpselt. Ta ei olnud isegi mu päris vanaisa. Vaata, mis kõik välja tuli pärast. Ja mingi suva tüüp, kes vanaemad pani. Mis on? Vanaema tahab ka armastust rahu. Ja möödus 3 kuud tõin selle vanaisa... See hindamatu pilk mu õpetaja silmis, kui see tüüp, kes eelmine aasta ei saanud või noaga hakkama, järsku seisab mingi kuridi kuningas Arturi relvaga seal. Nimi sisse graveeritud metallist kaaret peal. Ta vaatas mind täpselt sama nimega, nagu keskmine ajakirjanik vaatab, siis kui Jüri Ratas konkreetse vastus annab. Nagu türa, kus see tuli praegu?
kisub pikale see lugu. Loo moraal on see, et ka tööõpetuses on suvetöö ja tuleb välja, et see on pisiremondid koolimajas.